Kalau anak lagi batuk, aku biasanya bikin kukusan buah pir, madu, dan jahe buat bantu melegakan tenggorokan anak. Buah pir punya kandungan air yang tinggi, jadi bantu tenggorokan terasa lebih nyaman. Jahe bantu menghangatkan badan dan bikin napas terasa lega. Ditambah madu yang bantu menenangkan tenggorokan saat batuk anak. Cara bikinnya juga mudah, tinggal kita bolongi di tengahnya untuk tempat jahe. Tambahin jahe ke dalam bolongan, lalu kukus sebentar sampai lembut. Kalau sudah agak hangat, baru tambahkan madu. Biasanya anak lebih suka karena rasanya manis alami dan hangat. Cocok diminum malam sebelum tidur, anak lebih nyaman saat istirahat. Simple, tapi banyak ibu suka pakai cara ini di rumah buat bantu anak batuk lebih tenang.